Hai bang, lagi naik gunung ya bang? Pelan-pelan. Nah, bisa nggak? Udah bang, turun dulu. Insya Allah. Insya Allah bisa. Insya Allah bisa bang. Yo dulu bunda waktu pramuka naik ke itu Gunung Salak loh. Buset. Ini kaki gunung Gede Pangrango ini. Iya. Oh cerah kelihatan nih Gunung Gede Pangrango. Kamu kan yang jarang olahraga tuh bang. Ya, orang yang badan. Ikut ekstrakurikuler aja enggak kamu. Adek, tidur ya? Dek. Bunda mah dulu jambore ya bang. Lihat. Si ayam tahu. Sakit gak? Abang bukan liatin. Sakit gak, Dek? Dek, enggak. Masa? Mau pegang tempat nih. Tuh bibi tuh. Ini tuh. Abang. Abang. Biasanya banyak yang ikut Kang. Biasanya banyak. Apalagi kalau ada rombongan kan. As. Oh yang bis ya? Iya. Oh itu dari jam 6:30 berangkat. Oh pagi-pagi. Beda lagi. Iya. Beda jam lagi deh. Kalau reguler jam 9. Oh. Ini kalau di sana bang, Lebok Miling bang, rumah buyut, jalannya kayak begini nih. Iya. Kamu belum pernah ya? Belum pernah siapa? Bici Ula, Anti Sekar pernah. Siapa nih dia? Tanya aja bang. Tahu nggak nih pohon apa nih? Buat bikin kerajinan, bikin bangku. Rotan ya yang kecilnya. Bisa nggak, Ben? Bisa bang. Ya, takut bisa. Bisa bang, tenang aja bang. Sepatunya nggak dibawa sih kamu ya? Kayaknya kan tinggal kayak ayah. Turunin dari mobil, nyangkut. Diturunin naik dari mobil sama ayah sih. Asya kejedot lagi si Ade. Ya, awas ya. Si Ade Si tidur Ade ya? tidur kayaknya deh. Awas bang, hitin bang adanya bang. Palanya. Dah. Ngantuk dia. Hati-hati. Ya. Dia berat dulu, adik tidur aja. Tidur ya. Awas ya, adiknya itu lihat. Ayo. Bang, liatin bang. Dia tidur enak bener ya si adek. Abang Bibi. Bang. Abang. Videoin. Lagi videoin juga. Tunggu dulu biar om nyentak duluan dulu Pelan-pelan aja. Tunggu. Orang-orang mah jangan liburan tuh nginep kemana gitu mah kita Emangnya pengen kayak begini nih. Cuma masih ada bocor, kadang suka takut rewel. Di mobil nggak ada sepatu si Bibi emang? Ada di depan. Mau kenapa tadi kamu nggak pakai itu? Asya. Ada. Liatin bang sama kamu bang. Asya. Bisa kamu bang? Udah bisa. Bisa. Sana kamu dulu. Kalau turunan mah nggak capek, naiknya doang. Kuat. Tadi doang ya. Iya.
mau finish berenang. Ini finishnya berarti di bawah. Iya, di bawah sepeda nanti. Oh, bawa sepeda. Iya. Deh. Ah, mana sih? Ah? Oh, di depan. Pemimpin. Pemimpin upacara. Pemimpin regu dia. Ah, pemimpin regu. Asal di sini. Hati-hati, Bang. Dengan buka sendal gitu. Jangan loh, banyak surat. Sini, diam. Sini. Coba dipotong dulu, maju dulu bentar ya. Yuk. Apa tuh dulu Agak sini? bawah, Kak, sini, Kak. Kakak bawah, abang bener di atas. Yang Bapak di sini, Pak. Abang turun dikit. Kelihatan di belakang. Ya, udah. Biar kelihatan. Ya, oke. Ini. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Tadinya kelihatan. Tidur. Ada tidur. Yuk, lebih ceria. Lagi. Sini, Kak. Lihat. Ada tidur. Si ibunya nggak kelihatan. 1, 2, 3. Tangan ini. Lebih ceria. Tangan kiri dong. Tangan kiri, Kak. Abang jangan ini nggak kelihatan. 1, 2, 3. Oke. Ada tutup lagi nih. Iya. Babaannya aja mah. Tadi bobo. Enggak, masih melek. Anggap aja ya bawa ransel tuh. Ransel gede. Tadi bang. Dah. Ranselnya di dalam ransel ada arkan. Turunan hati-hati ya. Ini jalan cuma satu-satu aja yang agak ekstrim nih. Kita bisa dibantu aja. Seadanya digendong aja deh ya.